Tu es fatigué. Tu as tout donné, et pourtant, tu n'as pas vu les résultats. Tu penses que tu perds ton temps, que Dieu t'a oublié. Tu as envie d'abandonner. Mais écoute-moi bien. Tu n'as pas échoué, tu es en train d'apprendre. Chaque douleur, chaque rejet, chaque chute. Ce n'est pas une fin, c'est une préparation. Les grandes personnes ne sont pas celles qui ont eu une vie facile. Ce sont celles qui ont tenu bon, même quand tout allait mal. Ne juge pas ta vie sur ce que tu vis aujourd'hui. Tu n'es pas fini, tu es en construction. Parfois, Dieu te cache pour mieux te former. Ce que tu vis n'est pas un rejet, c'est un redémarrage. Lève-toi, même si tu es à terre, relève-toi. Tu es plus fort que tu ne le crois. Répète après moi, je ne suis pas fini, je suis en train d'écrire mon histoire, et cette histoire, elle finira bien, parce que tu ne vas pas abandonner. Pas cette fois.